La beauté Eurydice, Orphée. Je t'ai reconnu, promesse et présence de la poésie, proue du vaisseau de nuit et muse de la terre promise. Ô cœur rayonnant de mon amour sur la fugue des eaux, soleil de ma nuit et telle l'âme infinie, espérance, poésie. Je t'ai reconnu, Eurydice revêtue de ta robe diaphane, qui retrouve tes lèvres de rubis et d'aube empourprée, comme l'enfance prodigue entend l'angélus des prés, dans les trilles d'un oiseau accordé à un Agnus Dei. Je t'ai reconnu, plus vive que la Diane des nuées, comme la paume de tes joues, tel un feu de Poméranie, illuminer les terres ardents du poème aux yeux du dieu Agni. Je t'ai reconnu, présence et promesse d'altière poésie, en cette mer pourpre où, frénésie ourlée de haute lame, l'amour versa ce vin d'or pour sceller l'union de nos âmes, comme son vaisseau voguait au gré d'une sainte fantaisie. Et d'une amphore où rêvait à fond de cale ce pur diadème dont tu fus parée, reine du ciel de cristal et grâce du poème, tu arbores, amour à toute rive, la couronne à la lumière d'or. Ô femme aimée, mon totem tatoué au vélin de pure louange, nue et fleur du ciel apparue au phare de ton regard d'ange, tu vis au-dessus de la fange où naissent les nénuphars et t'élèves plus haut, fleur de lotus au-dessus des eaux. Tu es pureté du corps et de l'esprit, et âme très limoneuse, tu règnes, seule plante levée au-dessus des eaux boueuses, et éblouissante, sortie du fleuve insomnieux de la nuit, lotus sur les marais, lotus et lutte vibrant de beauté inouïe. Je suis habité par ta présence, oriflamme de l'absence, tu es l'autel à sa divine flamme où s'allume mon âme. Et l'éclat de la lumière amour, c'est dans la nuit de tes yeux que je l'ai vu, soleil de minuit réverbéré du silence des cieux. Enivrant, le poème que tu m'envoies par les terres de la lumière est un chant où vibre tout mon être submergé par ton souffle océan. Ô souffle immense au-delà des mots, que les anges te protègent de leur cœur de neige. J'écoute dans le silence de l'azur céruléen ton chant angélique et serein, et ne puis imaginer la beauté sans ton poème au souffle souverain. Nos âmes brûlent d'un même feu sacré, tissé de foudre et d'éclairs. Et toi, le nez du silence primordial, où gît la langue vernaculaire de l'univers. Nos âmes jumelles, bercées au même songe prénatal. Oh, cet embrasement de nos âmes immarcessibles, dont j'ai rêvé sur mon étoile de lumière amour. Tu sais que je te parle depuis une étoile proche de Sirius, d'une étoile invisible appelée Phénix, qui est l'exact opposé du Styx. Là-haut, où des corps de lumière parlent une langue immatérielle, dont la substance est l'éther invisible où s'avive toute mémoire. Là où s'allume notre étincelle d'éternité, le feu sacré de l'esprit,
sous les tempes ardentes de l'hippocampe, ailées d'énergie noire. Là où le vol de deux oiseaux de feu trace dans l'azur les hampes d'or d'un alphabet où se révèlent les sceaux de la gloire divine. La langue très pure éclose à tes lèvres n'aura pas vu d'éclose les lèvres de la rose qui naissait sous les doigts du chantre homérique. Et l'ode que tu chantes à la gloire de l'amour est l'écho de la Haide aveugle qui a vu le verbe des Védas vibrer à son ouïe enchantée. Mais dans l'éternité où je suis, je jouis de ta présence louvée en mon sein, dans ce fleuve de silence, au lit de claire lumière, où j'avoue que je t'aime. Nous nous sommes approchés des muses et des dieux, et traversant le sommeil où ils sont plongés, nous nous sommes découverts plus rayonnants qu'aucun songe d'amour n'eût songé. Ô songe infini qu'aucun être aimant n'a jamais défini, que j'aime être bercé par ce chant qui jamais ne fut entendu. Orphée, j'aime comme toi ce qui jamais ne fut, et me souviens qu'à ta vue, la foudre elle-même poussa un cri. Oh, comme tu disparus alors, dans mon cœur explosa la grenade de ton absence, et sur l'autel du silence descendit, effusion d'émotions divines, la rose blanche du Logos. Ô céleste orchestre symphonique, vibrant sur les cordes de ma lyre, mon corps de héros, sculpté des voix vivantes et inouïes du cosmos. Épopée féréale de mots et cavalcade sonore aux sabots de feu, qui effeuillait dans les nuages les pages d'une féerique fantasia. Ô ces images échevelées de la foudre fleurie au rosaire de l'éclair, où défilaient les fantasmes de Dieu à la voix d'orgue basaltique, et sur les steppes du silence magnétique, où galopaient les chevaux aux naseaux fumants, les chevaux ardents et fougueux de mon âme, le vent de l'esprit soufflait son mantra d'ange stupéfiant et baroque. Ô porte du ciel qui s'ouvrit, déchirant un rideau de larmes amères, est-ce toi que j'ai vu passer, ombre immaculée, sainte basilique, où s'allumait la bougie de mon cœur? Est-ce toi que j'ai vu passer, candeur de la lumière percée d'un cri rauque au pays des morts? Eurydice. De mon âme à ton âme court un fil d'or invisible, coule un fleuve de lumière, un chant d'amour indicible, et la danse sacrée de nos âmes se déploie dans l'infini et dans l'éternité. Dans nos âmes brille un reflet du paradis, où fulgurent deux éclairs enlacés, visages embrasés du mystère d'amour. Trésor divin, ainsi appelles-tu mon âme, car je suis la fille sacrée de l'âme du monde, qui avive la flamme d'or vivante en ton cœur pour éclairer le jour nouveau qui se lève. Oh, ne le sais-tu, soleil de ma nuit, roi couronné de mes nuées d'or, Orphée, jamais ne fut orphelin des songes du futur, d'où montent les augures, et j'ai hâte de te revoir dans le monde des vivants, sur la terre des hommes, et je ne sais pourquoi, tes paroles m'arrachent des larmes de joie et de douleur mêlées.
j'entends battre ton cœur ardent, poussant un cri lumineux, et ta parole monter vers les degrés des cieux, où je me tiens. Ta voix si belle, vivante et rebelle, au timbre d'éternelle vérité, qui m'appelle jusqu'en l'autel divin où je demeure et me souviens. Oh, je me souviens du pacte scellé avec cet ange aux yeux d'or très purs, où se baignaient nos rêves d'aube nuptiale. Cet ange où se lisait la prophétie d'amour, en ces eaux lustrales où miroitait un ciel de cristal et se miraient nos âmes. Orphée, ô souviens-toi de nos cœurs aimants, prêtant serment au seuil du firmament, où oscillait, don de l'amour à la beauté, un arc-en-ciel de plumes de pan. Et n'ai-je pas assez vécu l'attente de ton retour vers la terre, errant depuis des éons dans ces ténèbres voilées de blanc, où des anges enfilaient à nos doigts éthérés ces gants de neige pure, où jamais n'aurait pu songer à pâmoison le feu de la passion. Eurydice, je t'aime et je suis l'envoyé de l'âme du monde, et tu es le poème. Là où nous sommes dans les terres du songe, langés dans la lumière angélique et nos corps de lumière entrelacés, un zéphyr éternel berce nos âmes et souffle sous nos paupières une mer de visions saintes et tout un firmament d'amour irrévélé. Oh, entends le chant de l'an nouveau ressuscité, quand les oiseaux sortent du linceul des mots et s'envolent dans la magnificence et la gloire de l'éther. Qu'ils résonnent comme la parole vivante parlée par les anges et les enfants sur les toiles où je me tiens, vibration d'ailes où ressuscite la musique qui s'est tue dans la voix humaine. Oh, qu'il soit musique sainte et icône sonore peinte dans ton âme, le chant revenu du tombeau où l'on mit les mots, ces mots qui perdirent leur résonance et tuèrent le silence où prit naissance le Verbe, son oraison primordiale. J'attends l'enchantement sacré, retrouvé en la terre-mère, pour goûter le sel de la langue divine dans tes lèvres humaines, pour sentir la vibration de notre sublime essence de ciel et écouter le mystère de la beauté renoué dans les sons revenus de la terre. Envoie-moi ce chant qui pose le sceau de son divin amour et ces baisers de roses m'effleurant en ce royaume du brasier ardent où je vis, roseraie en fleurs, où tombe la rosée de nos âmes embrasées. En ce jardin où montent les senteurs du ciel prénatal, en ce jour où les mots de l'amour reposent au lit de leur éternité. Les mots qui naquirent, sonorité primordiale au berceau du feu céleste, mots du poème sans cesse retrempés à leur source d'eau vive, vibrations magiques qui furent les sons de la lyre orphique à l'origine de la création. Ô vivantes paroles qui se sont endormies dans le fleuve du temps, résonance du Verbe éternel ensorcelé dans la matière et gisant sur les laits de l'oubli. Mais toi, ô mon Orphée, je t'aime. Je suis l'âme du monde et tu es le poème. Orphée, et moi je t'aimais en ce berceau d'étoiles où nous voguions, âmes jumelles sur les nacelles de la beauté, à la naissance du monde. Tu es mon cœur ébloui, le soleil de ma nuit, et l'espérance née dans les immensités nocturnes de l'infini. L'écho de ta voix sublime
ouvre à la nuit de l'âme un chemin de lumière où des anges élèvent à la gloire de ton mystère une haie de lauriers verts cueillis à chaque pulsation de ton cœur. Ô ton cœur à jamais vivant en l'arbre du paradis. Sic itur ad astra e quindi uscimo a rivedere le stelle. Ô Virgile, c'est ainsi que je me lève vers mon étoile immarcessible. C'est ainsi que je m'élève vers toi, Eurydice, au seuil de l'invisible et jusqu'au don de l'amour indicible. Eurydice. Or, voici qu'un songe m'étreint et me submerge devant l'âtre éteint, là-bas, sur la terre où tu m'attends. Voici que je revois notre amour, roseraie en fleurs, qui annonce noces nouvelles entre la terre et les terres. Et je me souviens que nous voguions alors blottis dans la nacelle de l'éternelle enfance, âmes jumelles dans l'azur, au ruban d'albâtre, où tu signais, albatros en majesté, la ligne solaire de ton vol. Et j'ai lu, entre les lignes, les signes de ta haute destinée dans cet envol de la parole, frappé du sceau de la beauté. Toi qui volais, majestueux, entre la terre et les cieux, tu renoueras ta vocation de chantre immortel, Orphée, aux lèvres d'or investies de la parole prophétique, la divine parole qui, dans la ferveur de l'amour, révèle d'instant en instant toute la beauté et le mystère de l'âme éternelle. Or, comme nous voguions, en majesté, sur la nacelle lestée du poids d'éternité, emportés par l'attraction des galaxies où les étoiles, à peine entrevues, tombaient derrière nous, vestiges de visions vertigineuses versées dans le tourbillon du passé intemporel, nous avons traversé les nébuleuses de la Voie lactée, saisis par le courant astral du futur bordé de sémaphores, clignant tels ces yeux fauves des constellations à l'aube de la création. Et dans ce lieu ardent où tous les temps se retrouvaient enroulés et l'origine et la fin des temps entrelacés, la spirale inouïe de l'utopie tournoyait, valse de toupie emportée par le tourbillon d'une force spinale infinie. Et c'est là que j'ai vu se dérouler l'écheveau des mystères du Verbe, en cette indicible symphonie du temps ajourée de rayons solaires, comme parfois dans le grand poème euphonique, fulgure, extase imprévisible et mystère inaccessible en l'âme euphorique, l'énigmatique beauté, sous l'icône réversible de l'image et du son. Et, saisie d'effroi et de joie, à la vue de dieux au visage radieux qui trônaient au beffroi des nuées, nous avons vu alors nos âmes enlacées par une onde divine, rosée talismatique de l'irréel, et lire au son violet, ailé par les cordes de violon céleste, ou réverbérer un ombre d'or qui nimbait ton front de nouvelle Orphée. Nous avons vu fleurir à nos lèvres de lys pourpré la rose d'une nouvelle parole sur l'âme humaine et le cosmos. Or, nous qui avons bu, comme en l'extase du sommeil prénatal, la divine liqueur du soma, née de la coupe des rayons lunaires qui se répandaient en la nuit de nos âmes, nous qui baignons en ce mystère de la lumière incréée et portons en nos cœurs la flamme de l'éternel amour allumée à la torche des constellations, nous vivons, et le savons, du don de la parole d'éternité qui fut tissée en ces hautes demeures étoilées.
et dans le poème, nous ne cessons de saluer le parfum de leur présence. Cette ode odorante du Logos que le souffle du Verbe répand à nos cœurs illuminés. Oh, buvons encore le divin breuvage, la boisson du primordial souvenir que nous avons reçu en héritage, afin que se propage ce don sacré de l'univers, cette musique dont seule ta voix lyre a le secret. Ta voix lyre où vibrent à l'unisson ton corps et ces violons du vent solaire qui caressent les cordes célestes du silence réverbéré sur toute corde dont est tissé ton corps de chair. Et l'ultime accord entre l'âme du monde et ton être de lumière, n'est-il pas ce chant sublime qui exulte dans ta voix d'or? Révélation du mystère de ton corps, où réverbère ton aura tissée de lumière solaire. Ne le sais-tu, ô prince de ma nuit, traversé de nuées d'or, le poème conçu par notre primordial amour est né de l'écoute de nos âmes penchées sur ce berceau d'étoiles qui scintille depuis la Voie lactée. Ce fleuve du silence, d'où jaillissent les sonorités originelles de la parole, et nous l'écoutons comme réceptacle de cette manne céleste qui est sainte émanation et visitation de la source angélique. Orphée, n'es-tu ma source inspiratrice, la part divine de mon âme, et le tourment, et la sainte élévation du cœur aimant? Ô fenêtre ouverte du firmament, l'ange que tu m'envoies est mon talisman. L'âme du monde t'a emporté sur les nacelles de la divine enfance, en ce royaume où beauté et vérité vivent au berceau d'éternité. Et comme chaque fois que le son magique de ton nom effleure mon cœur et ravive mes rêves, j'ai dû brider le cheval de feu qui voudrait m'emporter au rivage de ton étoile. J'ai dû retenir le cheval fougueux qui, sous le fouet de l'éclair et à grands coups de tonnerre, soulevait sa crinière de blonde comète pour se hisser jusqu'au royaume constellé d'icônes saintes où tu vis. Eurydice, l'ange que je t'envoie est ce talisman qui protège et la part divine et la part humaine de ton âme. Il prépare mon retour au séjour terrestre afin qu'elles deviennent les deux ailes d'or de l'ange, Orphée, qui élèvera alors un chant d'amour inouï au pourtour du ciel et de la terre. Et ne le sais-tu, je suis plus que la muse du poète. Je suis la parole du primordial silence qui habite ton âme de prophète. Et mon retour sera grand jour de fête, où s'élèvera ta voix de feu au milieu des intempéries et du sein même des abîmes de ce monde. Et sous la magie de ta sainte et ardente parole, la terre, frappée du sceau de l'amour, retrouvera la trace et l'écho de son dessein divin. Car c'est de foudre divine qu'il s'agit, et de l'éclat d'outre-monde frappant tout mot à la racine. Et l'épée invulnérable de ta parole sera trempée dans le fer sidéral qui rêve depuis des éons la victoire de la lumière sur les ténèbres. Oh, entends l'ordalie nouménale sonnant le glas de la discorde dans les cœurs. Cette heure fatale est propice à ton verbe
que la rose blanche pour toi rêva au ciel de la Providence. Tu es la vox ferrea qui, honorée par les anciens, monte jusqu'aux cieux où les prophètes ouvrent leurs yeux. Voix prophétique qui donne force à ta voix et couronne ton front, et veillant avec Dante et Virgile sur ta nuit d'exil, elle accordera grâce et puissance à ta voix de chantre de l'épopée humaine. Orphée, agenouillé à ce rivage de mer, mon cœur est en toute prière. Je t'ai vu sous le voile de la nuit obscure, comme l'augure de l'espérance invaincue, dans la splendeur d'une aube éternelle, où se lève le mystère de l'amour. Je t'ai vu sous le voile d'Isis Sophia, dans cet envol de palombe immaculée, mimant notre enlacement dans l'éther lumineux. Et je te nomme le Myosotis, afin que jamais tu ne m'oublies en cette descente vers la terre, tourmenté par les divinités de l'enfer. Je t'appelle encore et te perçois dans l'éther de lumière, où un ange épelle ton nom sacré et vénéré, que murmure le lotus au-dessus de l'étang. Et cet ange est l'image de ton âme, reflet de ton ineffable beauté, qui jaillit du brasier ardent, allumé par ta sublime présence dans mon âme. Eurydice, j'ai vu 2 oiseaux morts ressuscités dans la lumière d'or, 2 oiseaux aux ailes éblouissantes qui traversaient cette nuit d'encre où s'endort le sang des poètes tatoués des signes morts de l'écrit. J'ai vu 2 oiseaux d'or qui élevaient à l'unisson un chant céleste dans l'aurore allumée par leurs ailes de feu. Et ils louaient le nectar de poésie, ce vin d'amour que leur versait le dieu qui marchait encore sur la mer pourpre de Poséidon. Orphée, ma solitude est ruche de silence, d'où s'envole cet essaim d'abeilles qui danse à ton front rubescent d'aube prophétique. Et sur le baiser de rubis que tu poses, aux lèvres écloses de ma nuit, s'envole l'oiseau nuptial qui va boire au-dessus de la mer la rosée qui perle au rosier de ton âme. Je t'appelle le Myosotis, et ne t'ai-je connu jadis, comme tu voguais, ô fille d'Isis et de la divine Sophia, avec la colombe sur la barque d'Osiris et l'arche de Noé. Comme tu veillais alors aux rives de Noé, sur les rêves de Léda et les reines de Méroé. Ô beauté Eurydice, nos cœurs de lys enlacés rêvent en cette oasis de pur silence, où luit l'aube nouvelle et chante aux raisons d'eau sacrée le fleuve du divin amour en longue et pure murmuraison. Eurydice, heureuse la muse qui, élue par grâce divine, inspira la beauté de ce poème, et d'où le tourment de l'amant, d'où a pu naître l'éternité d'un très beau chant. Ô fils d'Apollon et de Calliope,
ne t'ai-je attendu dans le silence d'outre-tombe pour aimanter ta lyre vibrante du pur amour vers le ciel où embaume la rose blanche au mystère de la beauté. Signe des temps, j'accours vers toi, attends mon retour du firmament dont je descends les marches d'or, enfanté par les sons de ta lyre, afin que soient renouées à jamais nos noces d'éternels amants. Oh, chante à nouveau le mystère d'amour à tes lèvres de troubadour, chante sur l'onciale de la lèvre primordiale le verbe au souffle inouï, lyre de l'enfance retrouvée qui nous berça au royaume prénatal.